Amañ 'weler ar bed 'vel ur milouer aour. An douar a weler 'vel ur milouer mein war ribl four an amzer. Tangi, poent eo. Allez, war-sav. Salut deoc'h tudoù! Haie, vo ket disket skuivañ barzhonegoù, met kentoc'h, sewel ur golo-kaier gant Azilis, 'ba Brest, restor d'ur riad. Tangi, prest out? Deomp dezhi. Mat eo Azilis? Ya, ganit. Mat-kaer. Bon, prest on. Displeg Mat. dit. Tra vez de gat. Kemeret vo daou bech danvez evit ober an diavez. An diavez. Neuze, didroet em eus tout ar pezhioù en a-raok. Bras. Evit an diabarzh em eus didroet. Ur pezh bras. Ur pezh bras. Div erien. An eriennoù. Amañ Setu. hag amañ. Un erien hag un erien. Hag evit ur seurt bonus, ur chakod. Ur chakod. Chakod. Er seizenn, Ja, evit er non pas seizenn. tuedout Ah ya, ar gwriet. ar pezh vo gwet mate un tamm a-dreuz ganit. An eil. Ah ya, ur mark-tapaj. Ok, ba krogomp 'barzh. Krogomp. Gant an diavez, ma fell dit? Lundi, gant an diavez. Spigennoù. Spigennoù an im, distagañ an div bech. Hop, unan war egile. Posubl eo pour lakaat war ur centimetr evit bezañ sur ne vivo ket. Hop, c'hoant peseurt ober? Ya. Mare. Krog gant tu-mañ? Ya. Gant changer ar resañ. Igen. Eh? Makina? Setu. N'eo ket re fall. Goude-se. Ma fell dit, e posubl gwriet neuze goremmoù an erien. Ah ya, ok. Neuze, Ur c'horem a vo gwriet. Aze zo un ide vat, ya. Feriñ an dañwe a-raok gwriat evit ma vije dija gwelet ar pleg. I Ah ya, oh! Oh! Eus Ah ouais, hein. Bah, se zo ma sekrejoù dime. Ne ran ket ma sekrejoù, digarez. Mais vraiment, e deut poent gwriat ar gourem. Vit kregiñ e posubl mont war-raok hag war-gil. Ya. Ha kenderc'hel gant ar gwriat evit ober ur skoulm evit bezañ sur ne vivo ket. Ok. Aze, mate zo... Qu'est-ce que nous E zo. C'est la Tanguy, Tanguy ar gourem. An eil? An eil. Peter Mons. Allez. Non. Sur eo. An eil. E peus c'hoant lakaat ar bonus distu Ya. war energienn-se. Ya. Neuze lakaet vo en tu all eus ar gorenn. Lycée. VC. Un krog deus un ur beg. Ya. Beg Neuze ar-lerc'h e ret asamblañ tout ar pezhioù asambles. Waouh! Ok. Setu. Kemeromp an diabarzh. War an diabarzh, vo lakaet. An dieurenn, unan bep tu. Setu, ya. Hag e vo Ah, lakaet ah, bah non, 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 ket lakaet an tamm seizenn. Un tamm seizenn da gentañ? Ya. Bon, Tanguy. Aze on bet re bell gant an neudenn. Sañset e vije ret kuzhat ar wiadenn gant un tamm seizenn. Met aze on re bell neuze e vo kuzhet kentoc'h d'am soñj penn an daoue ha n'eo ket gwall propr. Ya. Just a-raok. Ya. Klask kregiñ neuze ar wiadenn. Leuskel ur santimetr toull Ah, a bep ok. tu. A bep Ok, penn. ya peogwir vo plegot en-dro mat-eo goude. Ya, setu. Ok, se zo bet gwelet. Amañ. E posupl lakaat war ar pezhioù all. Ar mek bajenn a zo amañ. Ya. Lakaet vo e-barzh logikamant gisin neuze. Ya. Spilhennet nez amañ. E Ok. ur c'hreiz tamm pe damm. E kreiz, ok. Mat-tre. Hag ar lec'h neuze lakaat an diavez ar an diabarzh. Ben ya. Ya. Setu. Kilpennet pokez arzet. Neuze leusket vo un toull ivez evit distreiñ al labour ar lec'h. Kinnig a ran dit leuskel un toull amañ. Mat-tre. Neuze Ne vo kroget Comment ça war an erien, ober un tro, hag echuiñ gant an erien. Ok. Hag ar lec'h vo gwriet. Gwriet, e fin. Dipant a ra de Ah, penaos j'ai e tué. gemerez. Bessé. Ba n'eo ket ken fall-se, hein. Ba, Ya. e-keñver pezh penaos oa bet lañset an treo. Boazet on da Ah, didroc'hañ didroc'hañ. ar c'hornioù pe pe tout a tout a Tout pezh an a zo an dovijal ouzhpenn. a zo e Ok. re. C'est ket mon égout. Ah non. Ma de Tanguy en tu-mañ hag en tu all. Ha bremañ chom an toull. Riat. Pfiou Echu Gwell eo. Chom ket da skuizhañ barzhonego a lakaat ur c'haier barzh. Doc'h da c'hoût, memestra, ar men meump dibabet ouzh ar c'haier. Met ar golo kaier a zo rik unan evit ur c'harned yec'hed. Petamant evit ur c'haier evit skuizhañ barzhonegoù barzh. Bopet se zo aezet a-walc'h deoc'h, n'eus ket met da heuliañ an displegadennoù bet gwelet gant Aziliz. Hag e vo mat-tre ma on deut a-benn me. On sur e vefe deut a-benn d'hor ivez. Se zo sur en ket marteze. Neuze, ben, d'ar de c'hoari bremañ. Merci bras dit Aziliz. Mann bet. E oa ur blijadur hor segenit. Evidon Merci dit ouet basiantet geni. Keno!